Insung Maicham, September tarik 9. A thupi: Lalpa chun kipâk zing ing ka. Changtel: Habakuk bung 3 chang 17 leh 18. Theichang kung sel thak lo in, olive thingte'n ga sua lo in, lo lai ah bu piang lo in, gan gualte chule a huang ah um talo in, gan kul ah chun bawng hon pakhat cha le um talo ziang maleh, Lalpa ah chun kipâk zing ing ka tin, ka hukdamna Pathian ah chun kipâk zing ing ka. Habakuk pauchapna hi a lopi ma ma a, mi zosia â ding ah chun zia gual pauchapna hi ngam um lo hial in a e. Ama hun lai ah thei leh thaichi a nêk penteu chu ga sua lo in, a loteu ah chun nêk ding bangma lâk ding um lo maleh, a ganvul uh a kingaknau zosia chu bei vek maleh, Lalpa ah chun kipâk zing ing ka, a ti ahi. A chuam lam a gen in, a kingakna zosia si zo in bei kei henla, bangma nei talo maleh, Lalpa ah kipâk zel ding thu a gen ahi. Habakuk hin bangkim neitu leh petu Pathian a hechian a, a chung in a kinga pumlum hi ti a hiat thei hi. Habakuk hinkhua ah hin zil ding a tam ma ma a, i doi leh kinep dan gual ah i lawtin theilo laite, i nêkhawlna leh nasepna i sep lawk lo deu hunte hin tamtak chu Pathian chung ah i phunnawi nuam vak ma ma sek hi. A pha zosia hi eima â ding ah hi em i ti sek a, malsawmna i don hun ah kipâk thei ma ma mai. Haksatna leh buaina neucha bang a hem khat i tuak ve hun ah Pathian chung ah lungawi lo ching ma ma gingtu i hi khâk ding uh lau a um hi. Pathian lopina hechian a, ama a kingak tak takte chun zia gual chu a bawl ngai pua a, haksat beidonna leh ginum tak ah Pathian a bel ua, kipâkna ding a mu zing uh ahi. Bang gual dinmun ah ding leu le Pathian a kinga top ua, mi tam tak lungawilona thil ah le Pathian thilhitheina leh lopina a muchian ma ma ziang, a muchian ma ma ziak un Lalpa ah chun a kipâk zing uh ahi.